When I dey primary school, make una dey hear o. Make una dey hear o. I attended, the name of my school is called Ugbogiobo Gwogo Okonuwe Primary School, Ozogwo. That's the name of my school. Now they come ban English. They come ban Pidgin. They ban Pidgin in my school. And we are the Ajepako. We no sabi speak. The Ajebos, they sabi speak. Now, Ajebo come know say we dey oppress Ajebota, we fight. We dey fit beat Ajebotas. Ajebotas, they dey know book pass us. Now they come ban Pidgin. Our power come fall. Come see where Ajebotas come dey do us. I just dey one day, na so one Ajebota just waka, e just match my leg. Po! She no tell me sorry. And I say, "Hey! Hey!" She said, "What?" "Ah! If you cannot say anything, go to hell." Eh? I still dey my own, I humble, I no complain. The same Ajebota girl again come, igidi, igogo, e match my leg, igboa. Now I provoke. Wetin dey, why? He say, "What is it? What is wrong with you?" I say, "You are not saying anything." Ha! The thing pain me. This small rat match me. See, dey do gabu gabu. Now I say, "Hey! Ah! Match now. Match." He say, "What?" Ah! I no fit bear am again. Na Russian. Ogun kill you. Ah, paka koko. As I beat am finish, I will go principal office o. My name na Ehigie. What happened? I no fit talk anything. Okay, she should judge first. I say, "Okay." "Uncle, I didn't even do him anything. Every time he called me, brush me, drop my joint, slap me. Every time he's fond of doing that." Ah, they lie for my head. I no fit speak English to defend myself. The only thing I dey shout out, "Ah! Ah! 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 What do you want to say? Ah! Ah!" Continue. And the small girl look me, "Today you will die here today." "Uncle, he came to my cupboard. He stole my biro and my eraser. He came to my house when I was in the restroom. He was peeping at me." Hey, whoa! That one a big lie. Hey, na lie be that. You are speaking Pidgin. I go speak am. You, in fact, for the, I no go come again. Two Face go school, you no make am. I go go. Now they come pity for me. They say, "Okay, come, calm down. What happened? Express yourself." I say, "I, sir, everybody, me, as in, jeje, jeje, jeje. Everybody knows I no dey find trouble. Not all. Me, jeje, this one, this one, gabu, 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 like this. Mash. Then me, hey, mash. Sorry, no. Sorry, no. Inna gabu, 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 gabu. First time. Gabu, gabu again, mash. Hey, mash. Sorry, no. Sir, me, that time, me, inside. Putu, putu, putu." My brother, when we dey school, nothing wey we no see o. Abeg, go give this barman this Hennessy o, na 22,000. My question, ka ye ma ha. Uh-uh. He say, "Una well done o." Nega, ah. He say, "Hey, when you keep quiet, he dey talk to you." Ta gong bom po shin do shi so do sa. He say, "Why you dey follow that guy talk like say una be gay?" Ni shin, ni shin, mi tu so ta ma, mi wo shi bom po yo do sa la. He say, "Where you? You when he dress like who they take dey rig election." He say, "Make you listen to am." E get one TV station for Benin wey carry black face. Na me be MC. You know say for Benin, they no dey scam them. When you say you dey bring artist, you no come bring artist. Eh? When they do that for Lagos here, you want that? That time na the black face dey reign. Na me be MC. Benin boys dey shout, "Where the black face now? Where black face?" 11 don dey knack. We never see black face. My brother, me now I dey curse well well. So I go dey curse them back, dey curse them back. Now say me I go piss. Now one person follow me. And the guy come. "Bros, I hello. Bros, now let me and you dey here o. Just tell me the truth. Blackface dey come, abi e no dey come?" Oh boy, when I look the guy face, the guy do face like where they test bomb. I say, "Bros, I don see Blackface. Dem dey hotel, and I'm sure about that. Say yeah, e dey hotel. I say Blackface dey hotel. He say okay o. I just wan come let you know, if I no see Blackface, e go red o. Now I comot, oh boy. I no fail to call the manager of the station o. Please, can you people please bring Blackface now? Bring Blackface now. My brother, those people, eh? Wetin I do Idris Abdulkarim for Benin. That time, you know say Idris proud well well that time. Idris dey reign. Na me be MC. I come meet Idris. I say, bros, you are the one going up now. Idris, you bore me. For Benin, me. Idris, na you dey come up so. He just bore me. That time, guy, 10-10. Go, we don hear, go, we don hear, go, we don hear. Eh? MC come be like rat for my own town. I say, no problem. Na Idris, everybody come pay o. See, I wan introduce Idris now. You know say if you dey introduce Idris, say dey hail him name, he go dey jump. Put towel for neck. Dey jump. Now she say, ladies and gentlemen, the reason why we all gathered, let's make welcome all the way from Lagos. As I dey talk, Idris dey bounce for back of stage. Dey bounce. Let's put hands together for Frankie Are. Idris bounce come. When they do, what the hell is he doing? I sit down, Frankie Are perform. I go dey find Benin musician wey no blow, wey nobody know. Now I see another one again. Now I hail it. It, ladies and gentlemen, right about now. Now I hail am, hail am, hail am, hail am. I give am all the praises. Now I call another musician wey never popular. Put it up for Jackie Sula. Now I wan call Idris. I don close o, but I no know, e get one guy wey never perform. I say e get one time wey e get one guy wey never perform. Where you? Idris Abdulkarim, how far you perform? Take mic. Comedy audition for North. I won't call the state. See the audition. They go crack joke. If everybody laugh, one person no laugh, they'll carry the person, they'll go kill am. Comedy audition. If they crack joke, everybody laugh, you no laugh. As far one person dey wey no laugh, they'll carry the comedian, they'll go kill am. They call the first comedian, the first comedian crack joke, everybody laugh. One particular guy no laugh, now they carry the comedian, they go kill am. They call another comedian, everybody laugh, that same guy no laugh. They carry the comedian, they go kill am. As they call me, I never even start crack joke. The guy just begin laugh. I say, bros, I never even crack joke. You don dey laugh. The guy say, I just realized that those other two comedians were very funny. When they don kill them. This guy dey work for one office. When I watch you, he go go meet your guy. Oga, oga, my papa just die. Oga come give am 300K. He go go. 2 months, 3 months, 5 months later, he go come again. Oga, oga, my mama just die. Dem give am 300K. He go go again. This guy use cry kill everybody for him family. He no know when he go meet oga. Oga, I just die. My brother, poverty na bastard o. You know say nothing give weak erection pass debit alert. Ladies and gentlemen, listen to me. If you give your life to Christ, patient for the church to know the church doctrines, so that before you fit do any activity. One guy na shrine dey stay morning, afternoon, evening. He come give his life to Christ. Now pastor, he never even reach 1 week, they give am praise and worship, make he lead. The guy come lead praises successfully. When he come reach time for worship, he no know wetin he wan sing. Now he meet pastor. Pastor, I have run out of song. What will I do? Pastor say, sing any song, provided you are singing it in truth and in spirit. And the guy say, wave your hand. Let's worship the Most High. He dey think song. Now one song for shrine enter head. And the guy start. Light up on the lighter and the Rizla. Me, I want feel like rain. As I just dey feel like rain, dey go say, me, I don jogodo. Me, I don jogodo.